Amalawi matsuka bwanji konsi kumenepoli. Wangova voice imene umazokuda kuti game changer mutolo. Kuma actually I don't know kuti this guy amuoneka bwanji. Nanga ndi ndani amutolo. I think taoneka nikuone first tuone tikudziweni. Otherwise if tikungopanga ma assumptions amene munasali correct. Like amutolo umene muliko. MC tudabira. Anyamurazi kwanje ali muchigali moto chicha chosatha mafuta chicha. Tazonetseni ndikuoneni kuona. Anyway, by the way, amutolo ali ndi nkhani pano. Mawauno abale ndalongo choyambirira ndi mulemekedze Yehova wamakamu chifukwa pena paliponse pamene ndikuyenda, pamene ine ndakhala pansi, pamene ndikulingalira maso anga, pamene ndikuona chimene ndikuona ine nchongo mutamanda Yehova, chimene ndikuona ine ndi chipulumutso chimene Yehova watipulumutsa ife Amalawi. Mawauno poyambirira penipeni ndikupaseni moni abale ndalongo mwa chisomo cha mpulumutsi Yesu kwina kulikonse kumene muli lero Sunday pa 9 November 2025, pamene ngati dziko tidakali ndipo tidzakhalabe mu nyengo ya kupanga celebrate chipulumutso chotere. Ndani ankadziwa kuti atafika lero ali ndi moyo? Ndani ankayembekezera kuti titafika lero tikuyimba mtungululu kunena kuti Yehova watichosera militi aja? Ndani anayembekezera kunena kuti boma lopsa, boma lokupha, boma lokhapa, boma limene lija litakuchoka pakati pathu? Tili nacho lero pa Sunday chomuyamikira Yehova m'malimana mwathu. Tili nacho lero Sunday chomuyamikira Yehova m'masunagoge mwathu, chifukwa Yehova wazionesera yekha. Ndinanena ine 2023-2024 kuti kuli Yehova amene amamenya nkhondo ife titakhala chete. Ndipo nthawi zonse ndimagwiritsa ntchito mawu amene anabwera kwa ine ngati unenero kuti ndiubwerezere kwa nzika za dziko lino ochokera m'buku lopatulika Exodus chapter number 14 verse number 13 down, pamene Yehova anali mkati mopulumutsa ana a Israeli m'manja mwa Farao kwa Igupto. Ndipo mawu amene ndimayimapo ndimayima pa mawu onena kuti yes, atero Yehova kwa Mose, zipita chisogolo, usabwerere mbuyo, usacheuke, usachite mantha, pakuti Igupto waonawa suzawaonanso. Popeza Yehova zakugwirira nkhondo iwe utakhala chete. Kunena kwina ndi matanthauza kunena kuti Malawi tizipitabe chisogolo, tizimenya nkhondo, tisaope kukhapidwa. Takhapidwa ife, talengezedwapo mudzi wonse, tauni yonse yakwathu, ngakhale dziko kuti no game changer uja wamwalira, angomtengera kuchipatala kuti achipatala kamkonzekonza kamchose magazi aja chifukwa wapakika kwambiri magazi, komanso mwina mwacha akamtsambitse koma wapita ali mtembo. Amalawi agona mndende, Amalawi adzunzika, Amalawi akhapidwa, Amalawi aphedwa, Amalawi adiyesedwa chitedze. Koma Mulungu amayankhula kuti musachite mantha, zipita ndibe chisogolo, chifukwa mchipululu musimofera, mukungodusa muli ndi ulendo opita ku Kanaani. Nimafuna ndiyankhule mawu awa Amalawi anzanga kuti chipulumutso chotere tisachisewerese. Anthu tadzunzika, anthu tili ndi dzilema, anthu tiumvabe kupweteka mwina ndi mwina ife anamenya kwambiri. Tsono tiye tisasewerese chipambano chimenechi. Ndimafuna mawu uno
ndiyankhule motere. Amalawi kumbukirani kunena kuti ndi amsipi nda Jesse Kabwira nda kunkuyu tikakhapidwa ife amanena kuti no anthu amene wakwatuma nda DPP. Tikakhapidwa ife amanena kuti sitidziwapo kanthu ngati mukuwadziwa kagwireni. Tikakhapidwa ife polisi yathu inali silent simapangapo china chilichonse italandira chibansi. Tikamenyedwa ife kumangidwa polisi yathu imatitundudza kwagona kuti ngati chitsiru. Dziko lokhala lathu lomwe lija limene timalitchula kuti dziko la democracy. Nthawi yakumenyerera ufulu kuti Malawi tichoke m'manja mwa Farao kunali kukhapidwa, kunali kuphedwa, kunali zingozi zochita kungopanga, kunali anthu kudzunzika kudya zitedze, mkatikati kunali anthu kushakidwa ngati nkhuku. Wakuti ali kuti, Sulaiman ali kuti, Ben Biri ali kuti, Mchacha ali kuti, Navicha ali kuti, Chaponda ali kuti. Anthu amene anthu tinali kudzunzika simasewera. Anthu anali kuyenda motawa china na Malomba, kaya kunali magulu achina Gangata, kaya kunali ndani anthu kuyenda chotawa m'manja mwa anthu muli magazi kuti achose moyo wina leso olimbana nawo. Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi. Ndinanenapo ine kunena kuti kubwera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika siyeyo ayi koma Mulungu. Siyeyo ayi koma Mulungu anampangira chisankho because akanatha unena ndatopa ndakula ndisiyeni ndikadyerere ku nyumba kwanga ndizikasamba mnyanja nzikacheza ndi banja langa ndi ana anga zidzukulu zanga ndi abale anga. Koma Mulungu anamuwuza kuti ayi pa iwe ndayikapo chipambano changa pa anthu anga. Ndimafuna mmawa uno ndiyankhule chonchi osachiseweresa chipulumutso chotere. Akuluakulu ena amene mafika posamayankha mafoni, mafika posamayankha mameseji, mafika pozimva, mafika pomatenga anthu osiyanasiyana kuwapasa tibibwaiti. Anthu amene sanadzunzike nkomwe, alibe mbiri ya zowawa za dziko lino amazionera m'maluwa. Lero ndi amene akunjoya, ndi amene akusangalala. Sanaimepo ngakhale pa msonkhano kuyankhula, sanapiteko ngakhale kuma demonstration, sanatusepo speech yosonyeza kukwiya ndi kususa ndi usogoleri wa kupha wapita uja. Lero ndi amene akumva kukoma kusangalala. Ndimafuna ndikuwuzeni kuli pamawa, ndibwereze kuli mawa. Akuba akabwera lero ndikuthamangisidwa ndi alonda, akubaja ndikupita, musamuchose mulonda ntchito kuti okubasa bwera soyi. Kuli 2030 kunjaku, kuli 2035 kunjaku, kuli 2040 kunjaku. Ndimafuna ndiyankhule chonchi, either we like it or not. Komano Professor Peter Mutharika amene wapulumutsa dziko lino sazakhalabe president from 2020 kupita kusogolo. Ndibwereze APM anayankhula mawu, ine ndavomera kuti ndiyimenso pa chifukwa chimodzi chimene sindidzamuyiwalira Professor Peter Mutharika chimene ananena. Ndavomera pa chifukwa ichi ndikunena kuti ndikupulumutseni basi. Okondedwa, palibe dziko limene limakhala pa mtendere, palibe dziko limene limayenda pa ufulu, palibe dziko limene limamva kukoma ngati ili mkati mwa mavuto, komanso mkati mwa kumangidwa, ngati ilibe mtendere, ngati yatengedwa dziko ndi kusogoleredwa ndi zigawenga. Malawi amasogoleredwa ndi anyamata azikwanje. Malawi amasogoleredwa ndi boma loyipa lakupha. Amalawi tikati tiyankhule timaphedwa ife. Anthu amaphedwa, anthu akhapidwa, tamenyedwa, taumbutsidwa, tasidwa, nkumati wafa. Kani yache dziko lino lipulumuke. Kodi mukudziwa kuti zigawenga zija zinayikidwa m'masalale a ndalama zochuluka? Ena anagula mafamu ku Mozambique, ena anagula mafamu ku Zambia, ena anagula mafamu kuno ku Malawi, anamanga zimanyumba zopsa. Mkati mwa zigawenga zomwe mwazisekera zija zimasangalala kuposa anthu ena. Zigawenga
dziko limalamulidwa ndi Boko Haram, but mulungu ananena kuti ayi. So ndimakumbukira mawu atate His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi now, ananena kuti ine I have accepted your plea, not because ndifuna ndizisangalatse kapena ndipeze china chache. I have my own things. Nitakusangalala, nitapita unja, nitapita unyanja, nitakukwera ndege now and again, but ndifuna ndikupulumutse. Lero watipulumutsa akuluakulu nonse nduna zonse zimene mwasankhidwa ndi Professor Peter Mutharika, mwasankhidwa pa zolinga. 1, mutukule dziko lino, muthandizire kutukula dziko lino. 2, mukumbukire kuti kodi mu nthawi ya nkhondo ija tinali ndi ndani. Osati mukumbukire abale anu, achakazi anu, zibwenzi zanu, azinzanu, achabale anu. Izi ndi zimene zapitisa boma lija losamva lija limene anachita kutenga zipongozi zawo, zibwenzi zawo, achakazi awo, achanawo, achazilamu awo, achazi churchment yawo, ndi anthu ena amene amagwira nawo ntchito ku Chipiku ndi Airtel ndi kwina koteroko. Ndikunena kuti tisidyera limodzi sikono, kuyiwala amene anamenya nkhondo, kuyiwala dziko. Ndimafuna ndikuwuzeni, tiyeni tichose mzimu umenewo, tigwirane manja, tikumbukire kuti kunali akuti amene amagwira ntchito ngati ma political activist, amene amapita pansi usana ndi usiku, amene samagona m'manyumba, amene amangidwapo, amene akhapidwapo, ena anaphedwa kuphedwa kumene. Tikumbukira kuti kunali makadeti amene anakhapidwa, anaphedwa kumbowe uku mulilongwemo. Pena paliponse anthu ali ndi zilema zikuluzikulu za mabala, kodi akamaona mchitidwe wathu osayankha mafoni, mchitidwe wathu wabodza, mchitidwe wathu osayankha ngakhale mameseji, mchitidwe wathu osavomera mpang'onong'ono pomwe kuti tikumane ndi anthu amene anayala majiko, kuyala mafuwa a boma limene. Kuganiza kuti anthu athamamva bwanji ya Malawi. Mafuna ndiupemphera President Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti mawu amandikondweresa ine ochokera m'buku lina, buku la Chisisimuso komanso buku la Nkhoma, akunena kuti I don't know, koma mawu a Mulungu akunena kuti asankha mtima wakuyera kuti ukhale nyumba yake. Komanso Yehova akunena kuti kodi ndizatuma yani, osati kuti otumidwa palibe, koma chifukwa Mulungu ni Mulungu wokonda wina aliyense, amene sayang'anira qualification, amene sayang'anira kudziwika ndi udindo wa munthu, amene sayang'anira kunena kuti uyu ndi ndani, ndi wachuma kapena ndi wopanda chuma, koma kuti munthu oyedera ku field imeneyo. Mafuna ndikupemphera President ndi nduna zanu ndi akuluakulu nonse amene mukutiyendesa ife pita chitsogolo mu ulamuliro wa democracy, ulamuliro umene utukule dziko lino. Remember where we are coming from. Makadeti tentigwire ntchito osafoka. Ndizomvetsa chisoni lero kuti ngati dziko la Malawi mu nthawi imene timakhapidwa Jesse Kabwira, akunkuyu, achakwera ndi timu yonse amana kuti akukhapa anthu aja ndi DPP, ndicho linga choti ayipise zina la achakwera. Nzodziwikiratu lero kunena kuti ino chona ndi dziko la chidziwa, pamene omwe aja kuyimirira osagona kundende everyday kupaka gula zakudya, kupaka alimbisa zigawenga zawo zijamiliki yawo aja cholika asaulule azaonera pafupi azapasa zindalama. Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi, ife Amalawi maso athu ali pa Professor Peter Mutharika, maso athu ali pa Mama Gertrude Mutharika, maso athu ali pa nduna zonse, kuti limodzi ngati timu tipita chitsogolo. Ndizomvetsa chisoni lero kumaona amene amanyoza Peter Mutharika, amene amakunyoza ninu nduna,
amene amaperekera nkuni kumati khapa enafe lero lino akumakhala phati ndi nduna zina lero lino akumakhala phati kukakhala mafunction ne kumapasidwa makadi a executive. Ife amene takhapidwafe tinasiya nkuyankhidwa komwe mafoni, tinasiya nkuyankhidwa komwe mameseji, tinasiya nkuimbiridwa komwe foni, ngakhale kuti tawina anyamata athu tabwerati nsikomo ntchito njatagwiratu ndi imeneyi. Tiye timenyeribe nkhondo cholinga chathu siku zachoka 2030 kapena 2035 koma kuti tigwire ntchito limodzi mpaka na kale kuti Malawi akhale wabwino. Mafuna ndipemphe I know for sure kuti chilungamo chimawawa, chilungamo chimangokhala chilungamolo chiwawa. Ndiyopemphe nakuluakulu athu tonse maka inu nduna munayikidwa pamenepo ngati maso aifanana tere nkumanena kuti yayi mutholoyi ayingosadzindikira amene mbulutu sangatithandize. You are making a very big mistake because Malawians knows kuti kodi awa anapanga chati kudziko, anapanga contribute botani boma la sopanoli, awa anatani ndikuyamika ine Professor Peter Mutharika chifukwa watenga nduna zosiyana zimene ena tikung'ung'udzabe kuti awabwera bwanji sitimaona m'misonkhano, sitimaona kuthamanga kuthandizira kumenya mkango omwe ya ziko uja. Koma Peter Mutharika ndi wanzeru kwambiri. He said no, ine ndifandike anthu molingana ndi mmene ndifunira kuti dziko liyende. Ndimafuna ndipemphe nduna zonse za sopano zimene ngakhale chipani sichinayembekeza kuti mtakhala nduna, maofesi anu akhale osegula, maofesi anu mulole anthu alowemo, mukhale ofewa osati olimba, musakhale maklinka. Muli pamenepo chifukwa cha ife amene tinakhapidwafe, muli pamenepo chifukwa cha aja amene anamangidwa aja, muli pamenepo chifukwa cha Malawi amene azunzika kwambiri usana ndi usiku osagona misonkhano kuthamangitsidwa kukhapidwa. Lero mwabwera mwapasidwa unduna, mulole kuti ziseko zanu zikhale zoseguka, musakhale mahardware ayi. Uthenga wanga umaliza mmawa uno ndionera kuti Amalawi anzanga ine ngati game changer ndili kupanga nawo support kuti commission of inquiry again ibwereso. Amalawi tifuna tidziwe kuti anawawuza achakwera kuti ndege inakafika ku Mzuzu isanafika anali ndani. Tifuna tidziwe chifukwa chimene achakwera anapangira suspend kafukufuku ofufuza wachiwiri wawo atasowa asakudziwika kumene ali. Tifuna ife tidziwe kumkuyu kuti anatiuza dziko lonse likumva kuti black box yasungidwa ili kuti. Ife tifuna tidziwe kuti kodi a Richard Chimwendo Banda anakubweza ndi ndani mutanyamuka, and for the first time in the history kunena kuti nduna itakubwerera pa khomo la ndege kuna kuti ndege yazaza, koma ndege ya kumapeto kwache yonyamula anthu 19 kupezeka kuti inali ndi anthu 9 okha. Ife tifuna tidziwe kodi chiroji chodula cha mabiliyoni chimene mwamanga kusalima chicha ndalama zache ka 5 years ika and mbuya munali ndani. Ife tifuna tidziwe zambiri. Komanso ndiphatikizire maotere. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, I beg you sir, musa vomereje kuti anthu amene akhala kukhapa nzika za dziko lino, kuchosa mtendere wathu mdziko lino, kupha democracy mdziko lino. Ine ndikuyankhula ngati munthu amene ndakhapidwa. Anthu akhapidwa a DPP, anthu aphedwa dziko lino ena sitikudziwa, anthu amangidwa, anthu amayidwa majakiseni a poison dziko lino. Zigawenga zimene zijazalemera zimapasidwa pabwezi zindalama zochuluka. Zisatuluke. Ndikanakonda zikafere kundende, ndikanakonda lamulo lija lonena kuti no anthu ngati amene aphedwe. Komanso tawaziwa amene amawatuma, ndamena kuti kwekwera china Jesse Kabwira, ndamena kuti chikwekwe achina Kunkuya, achina Vitumbiko Mumba, achina Chimwendo Banda,
ndimafuna nditero kunena kuno akuluakulu onse amene amapanga contribute zigawenga zimene zindi ndalama zawo amene amapanga fund fiti idzi akaseve. But I know for sure kuti nawonso ali ndi zawo zimene akayankhe. Ndimafuna nditero mawu anga kwa nduna, mawu anga kwa akuluakulu athu achipani. Kumbukirani kumene tachokera. Yesu anawuza ophunzira ake. Yesu anamuwuza Simoni Petro, kumbukira kumene unagwera. Tikumbukire mmene tayendera, tikumbukire kuti nthawi imene timapanga ma meeting, nthawi imene timayimbirana mafoni, nthawi imene timalembera ma message, nthawi imene timakumana. Nkhani yace sidali ina. Tiyeni tigwirane manja tipulumutse dziko lino. Tiyeni tigwirane manja tiombole Malawi. Tiyeni tigwirane manja tichotse boma ili. Ndipo tonsefe tizasangalale pamodzi. Asasangalale anthu ena osadziwika. Olima munda amakhalabe olima munda. Mwambi wanga omaliza mawa uno ndionena kuti kummenya galu, kumthamangisa pakhomo, amene anakuthandizira iwe kuti udziwe kuti kuli mbava zigawenga, usatenge ngati khomo lasiya kubwera zigawenga. Bongo malizira akuluakulu, nkhandwe kapena kuti kambuku kapena kuti mkango umene umasausa dziko lanu mudzi wanu, amene akuyeneka kuti asamalidwe kwambiri ndi amene anapha nkhandwe kapena kambuku kapena mkango umenewo. Chifukwa anyumba samadziwa kanthu, anyumba amangomva phokoso, anyumba sanyamula zikwanje ndi mipini, amanyamula ndi apanja ngati ife. Chonde tidakali panja pano, pamene muli nkati kumbukirani kuti kuli anyamata amene ananyamula zikwanje, amene nkati mwakunyamula zibonga kuti aphere mkango amakhapidwa kumangidwa kutsutsidwa. Tiyeni akumbukire. May God bless you and God bless our country Malawi.